Vondoag woa wie kjikjen no daut Thema von Eenichkjeit. Vea Sindach gonen wie wieda met de Rieej von Bootschoften un wie kjikjen nu no onse Wieed bie Läwenswota Kjoakj. Un wada, wie sajen, een Wieet es Wajch von Denkjen, waut leiden deit no een Wajch von Läwen. Un soo dise vea Sindach kjikjen wie no dän Wieet: Gott säajent Eenichkjeit, toop erreichen wie mea. Nu en onse plautdietsche Rädna Welt weet wie, waut daut es, en Oneenichkjeit schaufen, veleicht enne Kjoakj. Daut Oneenichkjeit, daut spalt sikj un daut jeft mea Kjoakjen. Un soo wie haben een Varsch en 1. Korinta Kapitel 1, Varsch 10. Paulus, dee schrift hia no de Korinta Kjoakj un sajcht dit: Breeda, ekj roop junt opp, em Nomen von onsen Harn Jesus Christus, siet junt unjarenaunda eenich un lot daut nich Spolunk mank junt komen. Hoolt toop, daut jie een Senn un eene Meenunk haben. Un soo Paulus sajcht hia, hey, wie wellen schaufen toom Eenichkjeit haben, daut et nich Spolunk jeft. Wie wellen een Senn haben un eene Meenunk haben. En aundre Wieed, wie wudden kjennen sajen, wie wellen dänselwjen Grunt haben un wie wellen dänselwjen Ziel haben. Un soo, wan wie een Biespel nämen, dan es ons Läwenswota Kjoakj, onse Grunt es, wie buten opp Gott, Jesus, de Heilje Jeist un de Bibel. Daut es ons Grunt un ons Ziel es, de plautdietsch rädende Welt fa Jesus to jewennen. Soo, daut es onse Grunt un daut es ons Ziel. Un soo, wan du dänselwjen Grunt un Ziel hast, mau rajcht wan wie gaunz aundasch denkjen doonen, mau rajcht wan wie gaunz aundre Dinja jleewen doonen, wie kjennen doano toop en Eenichkjeit schaufen. Gott haft en jieda een von ons een Vestaunt jejäft, een Wajch von Denkjen, waut veschieden es. Hee haft ons veschiedne Gowen jejäft un daut es fein, daut Gott ons daut jesäajent haft. Un soo, wan du uk aundasch aun denkjen deist aus waut ekj doo, veleicht jlikjst du aundre Musikj, veleicht jlikjst du aundre Kjleeda. Oba soo lang aus wie dänselwjen Grunt haben un dänselwjen Ziel haben, dan kjenn wie toop en Eenichkjeit schaufen. Un daut es, waut wie sellen emma fa schaufen. Nu, wie haben eene interessaunte Jeschicht en 1. Mose. Un wie seenen, daut de Eenichkjeit, daut es kraftvoll, wan eena fa een positiewet schaufen deit, oba daut es uk kraftvoll, wan eena fa een negatiewet Dinkj schaufen deit. Un doa hab wie de Jeschicht von de Tower Babel. Un soo, dit Volkj, dee räd aula eene Sproak, dee komen aula toop en Eenichkjeit, oba dee komen fa eene negative Uasoak. Dee wellen wiesen, daut dee fält daut nich aun Gott, soo dee wellen een grootet Jebied moaken, waut bat em Himmel woat rieekjen. Un soo Gott sajcht doa, dise Menschen, dee räden aula eene Sproak, dee komen aula toop en Eenichkjeit, daut es nuscht, waut dise Menschen nich kjennen doonen. Un soo, doa wia fa negativ jesonnen un soo. Gott jeef dee aula veschiedne Sproaken, daut dee wudden mau uteneen trakjen, eena von dän aundren. Oba Gott sajcht, wan Menschen en Eenichkjeit schaufen, un daut es nuscht, waut dee nich kjennen doonen. Soo, nu woa wie daut en een positiewet Dinkj dreien. Un wie wellen sajen, wie wellen de plautdietsch rädende Menschen fa Jesus jewennen. Wua emma dee sent, äwa de gaunze Welt, woa wie dee erreichen met Gott sien Wuat. Un soo, wan wie en Eenichkjeit toop schaufen, Gott sajcht, daut es nuscht, waut wie nich kjennen doonen, wan wie en Eenichkjeit schaufen. Soo, ekj well die Moot toospräakjen met daut. Wan du dit Video hast jejlikjt, dan well ekj liken oppdrekjen opp Facebook, subscriben oppdrekjen opp YouTube, schekj dit Video rom no june Frind un Famielje, un wie seenen ons näakjste Wäakj.